heiti Alma Dögg Kristjánsdóttir, ég 19 ára og ég á bara eitt líf. Ég heiti Atli Óskar Fjalarsson, ég 26 ára gamall og ég á bara eitt líf. Ég heiti Sólborg Guðbrandsdóttir, ég 21 árs og ég á bara eitt líf. I'm Jón Rafaelo and I'm 16 years old. I'm from Romanian and I only have one life. Ég heiti Ásmund Ásta Ásmundudóttir, ég 16 ára og ég á bara eitt líf. Ég heiti Himmler, ég 16 ára og ég á bara eitt líf. Ég heiti Magnea Rós Gunnarsdóttir og ég 19 ára gömul og ég á bara eitt líf. Ég heiti Bjarki, ég 21 árs gamall og ég á bara eitt líf. Ég heiti Sara, ég 14 ára, ég á bara eitt líf. Ég á bara eitt líf og þú líka.